E steel drum ta e instrumento ku ta simbolisá Karibe, un instrumento di perkushon fabriká artesanalmente for di barí di azeta. Un instrumento ku ta kuadra perfektamente na San Nicolas, siudat di e refineria i siudat karibense di un kolorido kultural sin igual. Mará na e sirkumstansia geográfiko di Aruba i un siudat manera San Nicolas, tin diferente kondishon kultural ku ta provoká e emoshonnan di nos bishitantenan. Nos karisma ta un foko di atenshon pa e europeo i amerikano. Mas ku solo i playanan blanko, loke ta hasi nos atraktivo pa mundo ta nos hendenan i e elementonan di un identidat kultural karibeño komun i diverso. P'esei mester aplaudí e inisiativanan pa kombertí San Nicolas den e di dos kapital turístiko di Aruba. No tin un mihor sitio ku San Nicolas pa hasi e eksposishon aki di loke nos ta para p'e, di loke nos ta identifiká nos mes kuné. Turismo ta y lo keda e motor cu ta empuha nos economia. E sector cu ta emplea mas hende, e mayor generador di entrada y e elemento crucial cu ta contribui na nos calidad di bida. Ku e echonan riba mesa, gobièrnu ta konsiente pa diseñá maneho responsabel i pa tuma desishonnan stratégiko pa ku e industria aki. Klousura di Refineria Lago a pusha Aruba den un transishon di un ekonomia industrial pa un ekonomia basá riba servisio. Pero, na final di e promé dékada di siglo 20, a bira evidente ku e modelo ku tabata e motor di kresementu ekonómiko i entrada nashonal a sufri un krak den su dimenshon sosial-ekonómiko. Ku tempu, mester a kambia e strategia basá riba volúmen pa un orientashon diferente. E promé añanan nos a perkurá pa konsentrá hopi riba reestablesé e turismo ku nos ta tin, partnersnan i naturalmente perkurá pa bo tin un turismo ku ta kresiendo. Di otro banda, awor bo ta mira ku e enfoke den partikularmente e último aña aki kaba huntu ku Ofisina di Turismo a bira eigenlijk e konsentrá riba kalidat. Perkurá pa nos por koi tur e elementonan ku ta nesesario pa di nos turismo nos por sigui haña loke nos ta verwagt di haña den nos ekonomia di nos turismo i p'esei bo mester perkurá pa bo tin atrakshonnan, bo tin ku perkurá pa bo tin un produkto di kalidat i ata den diferente estudionan ku nan a hasi a bin sali na kla ku Aruba tin ku konsentrá riba aspektonan kultural, aspektonan di loke ta nos historia pa por kèch e atenshon enan dje turista. Esaki awor ta duna énfasis partikular na San Nicolas. I e konsentrashon ta bai ta pa por perkurá ku e parti aki di Aruba, ku tin asina hopi historia, ku tin asina hopi kultura ku a bin huntu pa hopi añanan largo, bira e sentro di atenshon, e sentro di atrakshon pa loke ta trata e turista ku ta bin Aruba i kier konosé un parti di nos, nos parti di kultura, nos parti di historia, heritage, akinan den San Nicolas. Aruba a desaroyá i posishoná su sektor turístiko komo un di e destinashonnan primario den Karibe pa e último 25 aña. E enfoke riba desaroyo turístiko tabata primordialmente pa krea kupo di trabou i mehorá e kalidat di bida di e poblashon. Pero awor mester a bini un kambio. Na 2011, University of Central Florida a presentá un plan stratégiko pa e desaroyo di nos turismo den siglo 21. Un rapòrt pa habri nos wowo i ku ta reta nos kreatividat, spiritu inovativo i inteligensia pa tuma desishonnan stratégiko ku kurashi pa futuro. E rapòrt Winning the Future. Na cierto momento nos a bisa cu nos no por continua haci loke nos ta haciendo pa hopi aña caba, atrae turista, usa nos beach, usa nos hendenan, amabilidad, nos hendenan. Nos mester bay prepara nos mes pa futuro. Con nos ta bay gana e futuro ey contra un cantidad di competidornan cu tin den e area aki? A traha un rapport, Winning the Future su nomber tabata, y na un forma hopi cla Winning the Future tabata bisa cu nos mester bay na e next level, nos mester bay percura Ku aspektonan ku ta interesante pa e bishitante ku por gasta plaka, pasobra sierto momento gobièrnu a tuma un desishon ku nos no ke amplia tantu mas den kamber di hotèl, kantidat di kamber, pasobra bo no ke atraé tantu hende bin di afó. Nos ta midi esaki na San Nicolas, zòrg pa tin algun hotèl, algun boutique hotèl den e área pabou di nos isla. Pero konsentrá riba e kalidat, riba e turista ei ku por gasta. Den otro palabra, e bishitante ta mas interesá den konosé e gustumbernan i aspektonan di folklor i arte ku ta simbolisá finalmente loke Aruba ta para p'e. Un siudat manera San Nicolas ta presta su mes pa esaki, pa atraé e próksimo generashon di bishitante. San Nicolas tin tur e ingredientenan aki. Si antes San Nicolas tabata busca atencion pa mira kico por sosode pariba, awe economia di Aruba, turismo di Aruba, desaroyo di Aruba tin un necesidad pa conberti di San Nicolas renovando e y poniendo e accento di loke ta parti cultural, e parti di historia, pa dje forma aki e tambe por bira parti di e desaroyo ekonómiko ku nos a konosé i ku pa hopi aña nos tabata pensa kiko pa hasi den e área aki, awe e ta bira posibel atrabes di e plannan ku gobièrnu tin pa hasi e área aki nos di dos kapital turístiko. No di dos kapital pasobra e ta na di dos lugá, pero nos tin Palm Beach, esaki ta bira di dos kaminda ku nos kier eksportá na nos turistanan e aspekto kultural, e aspekto di nos historia, e aspekto ku ta pone ku un bishitante ku bin Aruba Mester bin San Nicolas pa e por a sa di berdad kico experiencia di bishta Aruba ta. Turismo ta un asunto di nos tur. Kresementu di entrada for di turismo ta direktamente ligá na kresementu di ekonomia. Pero ademas di esei, turismo ta stimulá progreso sosial. Na aña 2014 a selebrá ora Aruba a marka historia ku e yegada di e di un mion turista. Un oumento di 20% den e rendimentu pa kamer di hotèl, esta e RevPAR, i un kresementu general di 7% den kapasidat di stul riba avionnan pa Aruba. Dikon anto e afan pa realisá e plannan pa kombertí San Nicolas den e di dos kapital turístiko di Aruba? El a kuminsá basta aña pasá, Gabinete Mike Eman uno kaba, atraves di koleganan de mesa, den pres, minister di infrastruktura, i henter e gabinete a pone un atenshon masha grandi mes ariba diferente parti na San Nicolas. A hasi esei, e promé parti naturalmente a wòrdu deskribí tambe dentro di e fase uno ku tin di e masterplan pa San Nicolas. Awor aki nos a engage Aruba Investment Bank, entregá un rapòrt kaminda ta mustra kua ta direkshon ku nos mester kana. Manera mi a bisa den instrukshon, no tin tempu mas pa analisá, no tin tempu mas pa kombersá, no tin tempu mas pa studia. Mi ta kere tin hopi aña kaba di e studio, tin hopi rapòrtnan kaba ku a wòrdu prepará. Nan a kompilá un rapòrt ku ta papia di akshon. Un plan nobo ta riba mesa, ku tur protagonista mirando den e mesun direkshon i kla pa tuma akshon konkreto pa sigui konstruí riba e vishon turístiko. Esaki ku un aserkamentu inovativo pa atendé ku retonan i aplikashon di ideanan kreativo pa asina probechá di nos oportunidatnan den forma máksimo pa e kuadra ku nos struktura sosial i kultural. Ta e momento pa tur hende ta alineá pa un vishon komun pa progreso di San Nicolas, ku mester hiba na e resultado final deseá dentro di un aña pa un aña i mei. Un área desaroyá, bo tin un área ku ta kompletamente renová, ful e área aki kompletamente renová, edifisionan ku ta den uso, no por tin edifisio bandoná mas, no por tin edifisio ku no tin hende òf ku no tin un negoshi mas den djele, i huntu kuné mester tin volúmen, mester tin hende, mester tin bishitante, mester tin turistanan, mester tin bùsnan, mester tin taksinan ku ta yega pariba. I e akumulashon ei kompleto di tur e aktornan aki poko dia ei a wòrdu presentá i kaminda ku a stepel uit Pa e proximo aña, aña y mey aki, pa nos por logra e meta di 2 kwartaal di 2016, caminda cu en todo caso fase 1, cu ta full parti aki di promenade, mester ta completamente cla cu su bishitantenan, cu sosten, mercadeo di ATA y naturalmente pa cuminsa awor cu di 2 parti di Main Street di San Nicolas, cu ta pone cu aki 3 aña, bo por tin full e area aki completamente desaroya. Museonan cu lo tin nan cas na San Nicolas ta entre otro esun na Nicolas Store y e propio Watertoren cu lo acomoda e Museo di Utilidad. Esaki ta yuda claramente pa distingui con e componentenan di plan maestro ta cuminsa haya nan lugar. Comerciantenan ta bay inverti den e gebouw, inversion na nobo, inversionistanan nobo cu adkiri propiedad tambe pariba aki na un barbershop, old barbershop, cu practicamente ta den ruina, awor a tuma over di un grupo hopi, hopi fuerte, Madeirense ta bezig na e momentonan aki, cu inversion cuminsa bay tuma lugar door inversionistanan cu tambe pariba. Kiermen bo ta bay haya un desaroyo, cu un biaha cu gobierno implementa e maneho di tin 5 busnan, tour busnan, cu na ruta unicamente ta permiti pa nan bin pariba, cu bo ta bay haya awor cu turistanan tambe pariba, ATA a aloca fondonan, kiermen ATA tambe ta pone oficialmente riba su webpage cu San Nicolas ta e bario, e area, e distrito unda cu bo bay pa conoce e parti aki di cultura arubano. Segun calculo preliminar, e iniciativanan aki den conhunto pa trece turista, como tambe bishitante crucero pariba, e impacto di un hotel na San Nicolas lo por genera un circulacion di entre 20 pa 30 mil turista den e area. Esaki ta duna un oportunidad pa desaroyo di e ciudad y nos economia. E turista ey no por haya otro caminda. E cuestion cu e ta bay laga mas atras awor, pasobra e ta bay cumpra un artesano, e ta bay bishita un museo, e ta bay cumpra un souvenir pariba di nos isla, e ta bay conoce Baby Beach, kiermen e oportunidad tambe asina diverso na loke tin awor aki na cu no ta cuestion cu nan ta bay stop di haci un otro cos pa bin pariba. Nan ta bay añadi na nan plan pa bin pariba y laga e contribucion di nos economia. Cual ta e meta, pa cual ta haci tur inversion aki tambe. Uno, pa percura pa San Nicolas bay dilanti, forma parti di economia, pero tambe percura cu e turista ey ta haya un miho balor pa e placa cu e ta paga, vooral e afluente, esnan cu ta willing pa gasta mas, door di tin mas atraccion turistico cu nan ta buscando y cu nan ta sondeando tambe, un biaha cu nan bishita un destinacion. Aruba ta bendiciona cu recurso extremadamente bunita, un clima placentero, hende generoso y cordial. Pa mas cu 5 decada, pero especialmente den ultimo 25 aña, a traves di vision, productividad halto y un sociedad entre sector publico y priva, a logra transforma e pais aki den un exito turistico. Awor ta momento pa ripiti e historia aki di forma inteligente, usando nos recursonan limita di forma creativo. San Nicolas lo bira un atraccion nobo pa Aruba, combina cu e zona economico di incentivo fiscal cu gobierno a señala. Mi ta convenci cu e entusiasmo, cu e determinacion cu nos a mira di diferente grupo, asociacion y inversionista na rond di Aruba, cu nos ta bay logra e meta, cu lo sirbi e proposito di duna turista un alternativa y tambe percura pa San Nicolas por haya un desaroyo cu dia di mañan por continua y crece si mester dicidi di ruim op nos refineria y percura pa e area aki tambe wordo desaroya. Nos ta creando e di 2 capital turistico, nos ta creando e prome distrito caminda cu nos turistanan, nos bishitantenan, lo por conoce hopi mas di loke Aruba ta para y Aruba ta representa.